Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒီဗီဒီယိုမှာအခြေခံအင်္ဂလိပ်စာအကြောင်းလေးတွေကိုအတူတူကလေ့လာကြရမှာဖြစ်ပါတယ် Don't worry. စိတ်မပူနဲ့ Don't worry. Take care. ဂရုစိုက်ပါ Take care. Don't move. မရွှေ့နဲ့ Don't move. I'm single. ကျွန်တော်မှာအိမ်ထောင်မရှိဘူး I'm single. I'm broke. ကျွန်တော်ငွေပြတ်နေတယ် I'm broke. No problem. ကိစ္စမရှိဘူး No problem. That's okay. အေးဒါအဆင်ပြေတယ် That's okay. I apologize. ကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ် I apologize. Try again. ထပ်ကြိုးစားကြည့် Try again. That's neat. ဒါကတည့်ရက်တယ် That's neat. Watch out. သတိထား Watch out. Don't bother. မနှောက်ယှက်နဲ့ Don't bother. Be careful. ဂရုစိုက် Be careful. Over there. ဟိုမှာလေ Over there. Excuse me, sir. တစ်စိမ့်လောက်ပါ sir Excuse me, sir. That's all. ဒါအားလုံးပဲဒါပဲ That's all. Brilliant idea. အရန်ကောင်းတဲ့ idea Brilliant idea. Come in, please. ကျေးဇူးပြုရဲ့အထေးဝင်ပါ Come in, please. Much better. အများကြီးပိုကောင်းလာတယ် Much better. It's fantastic. ဒါအရန်ကောင်းတယ် It's fantastic. What's this? ဒါပါလဲ What's this? Absolutely right. လုံးဝမှန်ကန်ပါတယ် Absolutely right. It's awesome. ဒါအရန်မိုက်တယ် It's awesome. How's everything? အရာအလုံးဘယ်လိုလဲ How's everything? That's excellent. ဒါအရန်ကောင်းတယ် That's excellent. Any questions? ဘာမေးစရာရှိလဲ Any questions? That's ridiculous. ဒါအရန်ရည်စရာကောင်းတယ် That's ridiculous. Yes, it's mine. ဟုတ်ဒါကျွန်တော်ဟာ Yes, it's mine. I hate you. ငါမင်းကိုမုန်းတယ်
I hate you. I love you. ငါမင်းကိုချစ်တယ် I love you. Speak louder, please. ကျေးဇူးပြုရဲ့စကားကြည်ကြည်ပြောပေးပါ Speak louder, please. Good afternoon. မင်္ဂလာရှိသောနေ့လေးခင်းပါ Good afternoon. Is that okay? အေးဒါအဆင်ပြေလား Is that okay? I think so. I think so. It's incredible. ဒါမယုံနိုင်စရာ It's incredible. Not at all. လုံးဝမဟုတ်ဘူး Not at all. Stand up, please. ကျေးဇူးပြုရဲ့မတဲရက်ပါ Stand up, please. It's fine. ဒါအဆင်ပြေတယ် It's fine. Let me see. ကျွန်တော်ကိုကြည့်ခွင့်ပြုပါ Let me see. Yes, I understand. ဟုတ်ကျွန်တော်နားလည်ပါတယ် Yes, I understand. That's disgusting. ဒါယွင်းစရာကောင်းတယ် That's disgusting. I don't think so. ကျမအဲ့လိုမထင်ဘူး I don't think so. I don't think so. I am not sure. ကျမမသေးကြဘူး I am not sure. I am not sure. This is so bad. ဒါအရင်ဆိုးတယ် This is so bad. This is so bad. It is disgusting. ဒါရှုံးစရာကောင်းတယ် It is disgusting. It is disgusting. Don't be nervous. မစိုးရိမ်ပါနဲ့ Don't be nervous. Don't be nervous. Add more of this. ဒါပိုထည့်ပါ Add more of this. Add more of this. You make me sick. မင်းငါ့ကိုစိတ်ကုန်အောင်လုပ်တယ် You make me sick. You make me sick. Turn on TV. TV ဖွင့်ပါ Turn on TV. Turn on TV. This is unbelievable. ဒါမယုံနိုင်စရာပဲ This is unbelievable. This is unbelievable. This is a big mistake. ဒါအမှားအကြီးကြီးတစ်ခုပဲ This is a big mistake. This is a big mistake. What a surprise. အံ့ဩစရာကောင်းလိုက်တာ What a surprise. What a surprise.
I feel depressed. ကျမစိတ်ဓာတ်ကျနေတယ် I feel depressed. I feel depressed. This is an important stage. ဒါအရေးကြီးတဲ့အပိုင်းပဲ This is an important stage. This is an important stage. Pay by credit card. အကျွေးဝယ်ကပ်ဖြင့်ငွေပေးချေပါ Pay by credit card. Pay by credit card. I have to work hard. ကျမအလုပ်ကြိုးစားရမယ် I have to work hard. I have to work hard. This is my duty. ဒါကျမရဲ့တာဝန်လေ This is my duty. This is my duty. Fill out this form. ဒီဖောင်ဖြည့်ပါ Fill out this form. Fill out this form. I will finish my work. ကျမအလုပ်ကိုပြီးအောင်လုပ်မယ် I will finish my work. I will finish my work. Won't you go? မင်းမသွားဘူးလား Won't you go? Won't you go? You have to know the reason. အကြောင်းပြချက်ကိုတော့မင်းသိရမယ် You have to know the reason. You have to know the reason. This is just a question. ဒါကမေးခွန်းတစ်ခုပဲလေ This is just a question. This is just a question. How much is it? အဲ့ဒါဘယ်လောက်လဲ How much is it? How much is it? Follow me. ကျွန်တော်နောက်လိုက်ခဲ့ပါ Follow me.